Mulot et Mulotte, deux vieux époux, pauvres et gens de bien, vivaient du temps de ma grand-mère Loi. Comme beaucoup des héros que j'emploie, ils se nommaient, si je me souviens bien, l'homme mulot et la femme mulotte. Tous deux étaient couchés dans le moment, et dans leur lit, ils dormaient chaudement. Vieil amour même empêche qu'on grelotte. Cette remarque est ici de saison. La neige avec la bise faisait rage, tant et si bien quand cette nuit l'orage menaçait fort d'emporter la maison. Je dis maison, je veux dire cabane, car au maçon qui n'usa de cordeau, il ne fallut qu'un peu de terre et d'eau, non plus de bois que la charge d'un âne. Comme il dormait, une voix appela, une et deux fois, puis trois, de telle sorte qu'il était clair que quelqu'un à la porte demandait aide. « Eh, parbleu, me voilà !» fit le bonhomme en quittant sa paillasse. Et rien n'est plus cruel que lorsqu'il faut quitter ainsi pour l'air froid le lit chaud. En aurions-nous fait autant à sa place? Oh, pour l'amour de Dieu, demandait-on, d'une voix douce autant que douloureuse. Mulot ouvrit, mais une vieille affreuse entra. La voix du coup changea de ton. Fort bien, dit-elle. Elle était secouée de fièvre ensemble et de froid, et pieds nus, et puis lèvreuse, à des signes connus, car elle avait une voix enrouée, comme on les chiens près de longs abois, la face ardente avec des chairs putrides, l'œil clair dans l'ombre et sur la peau des rides, rêche autant que l'écorce du bois. Vous auriez eu la preuve à voir sa mine, ses yeux méchants et ses ongles crochus, que pour bon cœur il n'est gens si déchus, puisqu'en pitié l'on prit cette vermine, et que nos gens la mirent en leur lit. Mulot jeta dans l'âtre une bourrée, donna le linge, et Mulotte affairée, et du courage aux soins qu'elle accomplit. Comme on l'avait cette triple mégère, voilà-t-il pas que, sans désemparer, elle en vient toute à se transfigurer, tant qu'en beauté le conteur n'exagère, et qu'elle en a blonds cheveux à monceau, et très charmant, et cher à mignonner, comme au matin des roses fleuronnées, et les yeux bleus du bleu profond des eaux. D'un trait à l'autre, on ne vit le passage, et puis drap d'or, taffetas et satin, couleur d'iris et couleur du matin, les font gentils cotillons et corsage. Elle sauta du lit pour mieux causer, et en un astre au front qui l'illumine. Lors elle était de si gentille mine, qu'il eût fallu le roi pour l'épouser. C'est alors une ordinaire chose, que fée errante et fantôme changeant. Aussi, ni l'un ni l'autre de nos gens ne s'étonna de la métamorphose. Ami, je suis satisfaite de vous, hardit la fée, et sa voix naturelle était ainsi qu'un chant de tourterelle, et son sourire encore était si doux que nos bons vieux en furent vite à l'aise. Ça, faites-moi de grands souhaits, je veux, en un moment accomplir tous vos vœux, reprit la fée. Eh, ne vous en déplaise, de votre part, c'est bien de la bonté. Dis, que veux-tu pour bonne récompense? Dame, rien. Quoi, rien? Rien du moins que je pense. Ah, le cas est rare en vérité, et je vois bien qu'il faut que je vous aide. Et je sais trop, se dit-elle en songeant,
Par où le prendre? Il n'est souci d'argent que l'homme riche ou pauvre ne possède. Et se disant, la fille avait raison. Dépenses indues en nouvelles dépenses, richesse autant que misère dispense, d'avoir un sous-vaillant à la maison. Ami mulot, veux-tu devenir riche, à ton souhait? Et ne le suis-je pas? Ma femme et moi faisons nos 2 repas, ma belle dame, et mon bien n'étant friche, j'ai pour ma vache assez de foin fauché, mes 3 pommiers en place d'escorbeilles. Je mous 20 sacs de seigle, et les abeilles valent par an 2 écus au marché. J'ai pu encore tous les jours de l'année, sans vous fâcher, donner aux pauvres gens, clair en voyage ou moins indigents, l'aide du ciel que je vous ai donné. Le roi toujours n'eut si bon compagnon, et noble cœur fait souche de noble homme. Mulot, ma foi, serait bon gentilhomme. On en a vu bien d'autres. Pourquoi non? Maître Mulot, veux-tu que je te fasse seigneur séant, écuyer au baron? J'attacherai moi-même l'éperon. Tu prendras nom Mulot de bonne face, et tu pourras porter en mon honneur le champ d'azur de mon blason de fée, dragon d'argent et colombe coiffée. Et si sur ce quelque beau raisonneur vient à gloser, il l'irradiera Rome. Je suis certain, belle dame, à vous voir, que vous avez un magnifique pouvoir, et ne voulez-vous rire d'un pauvre homme. Mais voyez-vous, honneurs sont dangereux. L'autre semaine, en notre voisinage, un vieux seigneur, à peu près de mon âge, fut bien oxy aux croix du chemin creux. Il fut, pourtant, charitable en sa vie, de bon esprit comme de bonne loi. Je ne pourrais, en mon nouvel emploi, non mieux que lui, me garder de l'envie. Car je ne suis bien savant, ni bien fort, et n'eus jamais en crier ni rapière. Et sans compter que mon cousin Grand-Pierre, ce serait certes, et n'aurait pas tort. Quoique peu sotte en toute cette affaire, la bonne fée eut le cœur de chercher quel nouveau don le pourrait bien toucher, quel grand bien elle lui pourrait faire. Et tout à coup elle lui demanda, « Aimes-tu bien ta femme? » Il n'est, pardienne, bonne besogne encore que la sienne. Elle a-tu bien toujours aimé? Oui, da, je m'en souviens, elle était de votre âge. C'était le mois qui suivit la moisson. Il se peut bien alors qu'un bon garçon fasse sa course sans manquer à l'ouvrage. Et, sans avoir le teint que vous avez, elle était bonne et belle à sa manière, et fraîche ainsi qu'une fleur printanière. Bref, en 2 mois, nous étions arrivés, nous connaissant déjà de longue date, à nous aimer. Si bien que les voisins, en me voyant ramener ses poussins, fendre le bois et lui porter sa jatte, disaient « À quand la noce et le repas ?» Quoique la chose encore ne fût pas faite, car les parents sont toujours de la fête. Et cependant, il ne se trompait pas. J'étais un gars de quelque économie, et je suis bien, le jour qu'il en fit tant, à l'équérir 20 bons sous d'or comptant, pour les bailler aux parents de mamie. Et depuis, dame, j'ai semé notre blé, et nous avons vécu toujours ensemble. N'est-ce pas tout vous dire, ce me semble? Le temps, ainsi que l'eau coule, a coulé. Maître Mulot, lui dit la bonne fée, et dans l'instant, le vent de renouveau qui remplit l'air vous eût pris le cerveau, comme un parfum de lilas par bouffée.
Maître Mulot, veux-tu redevenir jeune et revivre une jeunesse telle avec Mulotte? Et Mulotte veut-elle, en même temps que Mulot, rajeunir? Parle, Mulot, et parle aussi, Mulotte, car jusqu'ici tu n'as beaucoup parlé, et fait ou femme, en notre démêlé, n'eût pas manqué de porter la culotte. Mulotte, ainsi qu'elle eût fait à 20 ans, baissa les yeux, car, pour femme soumise, parler devant son homme n'est de mise. L'exemple est bon aux femmes de tout temps. Et Mulot dit, si ma pensée est nette, respect gardé, pourtant je ne puis point vous satisfaire encore sur ce point, non plus qu'à faire une réponse honnête. Excusez-en, madame, un vieux barbon, vivre 2 fois est-il un avantage, et si je fais peau neuve en mon grand âge, serais-je bien Mulot pour tout de bon? L'homme se prend aux ruses qu'il machine, et je préfère encore ne rien changer. Bon bûcheron a son fagot léger, et les enlours qui me corroient l'échine m'ont plu comme un fagot à fagoter. Et bien qu'encore la charge soit pesante, je crois qu'avec Mulotte, ici présente, nous viendrons bien à bout de la porter. Votre bonté passe en tout mon envie, et pour ma part, j'ai le sens trop étroit pour être induit à tenter par surcroît le sort chanceux d'une seconde vie. Le conteur dit que l'on ne poussa pas, mais que la fée était bonne personne. Chacun, dit-elle, à sa mode en raisonne. Ami Mulot, vous êtes, en tout cas, de braves gens. Le reste vous regarde. Puis, honorant Mulot comme il voulait, elle trempa du pain bis dans du lait et but avec nos bons vieux. Dieu les garde.